Pelangpi alang kethe kanglum pen kesung arat aphan kerapdam aputhak Kokalangso arat ning kangsamse chepaklang. Assistant Executive Engineer Biman Chandra Das asai cheklemkle pinsi abainong che-enbom. Rongkhelan along World Rabies Day katalondun. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Non malom pardon ron pen arve kejanglet ajok Karbi Langpi Hydroelectric Project along akele lang kethe jet ajok lang thopon nangkoklo. Bangso ajok Vothatlangso ahavar penang an lang kanglum pen kesung chechak nangkoklo. Bangso aputhak Baithalangso Municipal Board, India Red Cross Society lapen EM Rupsing Teron atum mathaponsi lang kethe arat atum aphan kerap pajirdamlo. Lakha phli Socheng MAC constituency arlo anparta Baithalangso Municipal Board Ward number 6 kaparlo Kokalangso pen Umru adak lang thedutsi kesung kepho arat atum aphan kerap kapajirji aphansi vanglo. Bonta havar isi aphan tarpaulin pakthom katekang lok ajok ning kangsamse chepaklang. Tangte arjupon-ik sinang nelitum apherangke Daniel Inghi pen. To aphrangsi Karbi Anglong Live kelang manpeng kedo Karbi Anglong kachari, songjapo lapen songjapi lapen sotasi, hamphang asong lapen NGO lapen kadokave atum aphan sitame aphrangsi Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom pilo. Pini ladak Hamren pen neliphan, Umru mate jasemet ladak, Baithalangso Municipal Board kaparlo Ward number 6 along, rat atum lang thepi kedamtang jothom nithom lang kanglum pen akesung along kachetangso, Municipal Board Ward number 6 arat atum kopi, kesung lapen kopi akenangji sorkar aphan kapachiniji alamthe ilitum arjupon sinang. Ang jothom nithom lang kethelo. Je netum sungpiklo, si hem TOR, VTOR lo. Si atimi, ani mane Red Cross atum vanglo, lasi alangtum gari pen vangsi. O adon ten dan nangtum, theko along chepatap replo, masi chepatap replo. Ama tirpal nangron reppo pulo, ama tirpal, kevang apor bang tirpal nangron tekanglo pakthom rep. La havar isi pensi. La havar isi pensi. Ward number 6 angkang. Ward number 6 ladak area lo. Amatsi rat atum aning samselo, chebohong sailo. Amatsi voidun phak lang komali, pu abhak dun chipu ma, ahok to ahok lo kali pu ma voidun phak. Lahelo atimi la tirpal alam ver abangke. Amatsi, na pini arni, nanglitum aphan kepha, mate labangso pirda pachetak atum aphan kachohang ke lahelo, je mo aphi mo nelitum lapuson kachomatha seda nangji, thangma mane nelitum, kopine BJP party mate kopine Congress party, ASDC aphan lagi pu kali. Seta atumi nangkeklem kechokche atum aphansi nelitum kipu. Lahelo. Lasonsi netum aphan sorkar pen rat aphan nangkerap pulote nangrap pame nangji, kali pulote nangrapredet nangji. Seta non ason akerap abangke netum ning ingsamse pusi rong kachokim Umru, Kokalangso, Jordan, Terenglangso, Dhonsing Ronghang pen danglok kadokave rong throk arat atum pen ning kangsamse chepaklang. Pidi kang phru phru lo ha, tang atum tanglo, tangte atum tangtelo, lasonsi alanglitum kamatha. Dokok ajok pen, ning dokdunde ulo, anparta council pen akehai Rupsing Teron, EM ta vangsi bang throk pho atum aphan pine pharo isi la throkkep kep an poisa tekang pu ta neli arjudunlo, seta la bang throk pho anpar ke adhok atum hanga pipelo. Seta la bang throk pho kelong atum abang ta ahem lang inglumlo ne, inglumlelo ne, ahem lang ponlo ne, ponpelo ne, laso karju patin apor ta alangliphan apor longle. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Assistant Engineer PWD Phuloni Building Subdivision along sai klembangphu Assistant Executive Engineer Biman Chandra Das amethang asai cheklemkle pin pensi bainong cho-enbom. Phuloni along kekimkram PWD Assistant Executive Engineer Subdivision asai hem pamoreng sang. Bangso ajok saihem along pherangke abitung pen kahumri dam ahut saihem along saiphu saiphi atum kedo vangvedetsi thekponlonglo. La-anchot kalisi asaihem sitame kangram pap-bi kihup thupo anpinlo. Bangso kahumri dam ahut birta kelongpon atengke Assistant Executive Engineer Biman Chandra Das abang methang asaihem kachevang ave pu abirta longponlo. Assistant Executive Engineer Das ke asaihem chevangve chot kali, amethang asai amatsi cheklemkle puta nangpachinidun. PWD chokomar atum aphan kepadoponji aphan pura sorkar pen mesen ahem kimrangponlo. Bonta ahem along kedo abang kavedet ajok akaprek PWD pen kacherap kavepin atumsi dothakdetlo. Lake ladak arpu kedo atum kacheklem vangve ajoklo pusi pherangke karjupon ahut than pachinipon. Nanglitum asai hem along nanghumrilo mate dak PWD office along. Nelitum theklong longlo, hala pu executive engineer monit abang ke atibul khali si bikok, laso alam nangli thanji ma? Laso atibul ne khali do mane nangthan-ikpo, mane lake ningkan isi pen dephong ke vang ma vangve ma. Lasi nelitum abang demand bomlo ladak Phuloni sub division ke vangji aphan nelitum chunuri utame alangli vang-e. Alangli men pilo ne? Alang men Biman Bora Das. Biman Bora Das pu alangli lo di. Alangli batai isi phong ra chevangvedet ladak ke? Vang pino. Alangli ahem abang ke Guwahati. Guwahati si do di. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin amo aphan birta ingtonpon-ik sinang. Humri dam-iktha, humri dam-iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape ari, osomar ape ari, Karbi apindeng, pe seleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape ari kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikre. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihin amo aphi puthot birta arjupon theklonang. Lahorijan Police atum kuti 30 sose anam kedo kangri kangkrang ahormu heroin keneplong. Pedap adap Lahorijan along Lahorijan Police atum tovar kakhuruk asai kedeng ahut Manipur arongsopi pen kevangbom AS01 KC 4951 a truck aphan kahonthe ateng khangdun cheksi kiri kakhuruk padodunlo. Lapen kahonthe atengsi labangso a truck along pangrumpet kg 5 ra gram 5 kangri kangkrang ahormu heroin neplong cheklo pusi police atum pherangke atum aphan pachinipon. Labangso a truck kenepdun chek ahut Bongaigaon District Jogighopa Pachania Pahar asor Akbar Ali asopo Ismail Ali aphanta ingnangpon cheklo. Lapen klardak alam kachinilongji aphan Ismail Ali aphan karju patertok padopon helang puta pachiniponthu. Heroin lin 5 ra gram 5 keneplong ahut tangka 50,000 ta neplong. Lapen labangso a heroin anam Somendar ahithi along ke kuti 30 doji puta police atum pherangke atum aphan pachiniponthu. ভিত্তিত SI Manojjal Gogoi, IC Lahorijan PP, তেওঁ এটা নাকা checking set up কৰে। আৰু নাকা checking set up কৰাৰ পিছত তাত এখন গাড়ী চাৰ্চ কৰা হয়। গাড়ীৰ নাম্বাৰ হৈছে AS01 KC 4951। তাত কিছুমান ছাছপেক্টেড এটা টোপোলা দেখা পোৱা যায় আৰু সি লগে লগে আমাক খবৰ দিয়ে। মই আহোঁ, SDPO sir আহে আৰু OC Dillai যায়। আমি আটাইকেইজন গৈ গোটেই গাড়ীখন চাৰ্চ কৰাত গাড়ীখনৰ পৰা আমি 10টা টোপোলা এটা কাৰ্টুনৰ ভিতৰত আনিছিলে, আমি 10টা টোপোলা ৰিকভাৰী কৰোঁ আৰু সেইখিনি আমি PP kit দি টেষ্ট কৰি আমি চাওঁ। টেষ্ট কৰি চোৱাৰ পিছত সেইখিনি হেৰইন বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। গতিকে টোটেল ৱেইট কৰিছোঁ, ৱেইট কৰোঁতে 5 কেজি 5 গ্ৰাম ওলাইছে। ছাৰ, ইয়াৰ বজাৰৰ ভেলুটো কিমান হয়? ইয়াৰ বজাৰ ভেলুটো 25 কৰোৰ, ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটত 25 কৰোৰ হৈ যাব। আৰু লগতে কি উদ্ধাৰ কৰিছে, ছাৰ? আৰু লগত 50,000 কেছ মানি। মানুহ ধৰিছে নেকি? ক'ৰ পৰা আনিছিলে, ছাৰ, এইটো? এইটো মণিপুৰৰ পৰা আনিছে। অ, এই লগত কাৰোবাক আটক কৰা হৈছে? লগত এজনক ধৰা হৈছে, তেওঁৰ নাম হৈছে ইছমাইল আলী, তেওঁৰ ঘৰ হৈছে যোগীঘোপা বঙাইগাঁও। তেওঁ ক'ত নি আছিল বুলি কৈছে তাক? গুৱাহাটী নি আছিল বুলি কৈছে এতিয়া, কিন্তু ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনত আমি গম পাম ডিটেইলছ। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Methan kapangreng arat do-an atum aphan isi kemesen lapen kejokvan kelongji aphan apor ateng pen hem along kapangreng amethan aphan ingprim pidun pulote monit lapen methan aphan akejok longpon un. Lasonsi Animal Husbandry and Veterinary asaikam pen chepatirpi ponsi pini Rongkhelan along kedo District Dispensary asai hem along World Rabies Day talon pon. Bangso katalon pon ahut Diphu rongsopi angkang arlo kedo-an kapangreng amethan aphan ingprim kipi pado pon. Bangso ahut ke-ongdung Diphu arat atum methang methang ahem along kapangreng amethan chepondunsi ingprim pidun rinti. Bangso ahut veterinary klembang atum pen kethan pon ateng ke hem kepangreng amethan aphan ingprim ehong kipidun pen ajok monit aphan ta kejokvan longpo pusi pachini pon. Pini 28 September ke aningkan tin ta World Rabies Day si talon bom. Anke lake nelitum pet dog protection det kali, lake eta public health pini welfare lo. Athema rabies abemar ke lake zoonotic, mane lake monit along ta chu-undet. Lasi hem amethan le jodi apor pen vaccine pidunlo pulote amethan ta protection dopo, ke kaprek animals, healthy pets anta protection lo, anke monit aphan ta ekta protection lo. Rabies lake kachi-undet akeso. Lasi monit atum bangso aputhak kachini kenangsot. Lasi nelitum aningkanvang sitame bangso asai dengponlo. Lapen adap pen non an penang an amethan aphan ingprim pipon longlo pusi DVO Dilip Mahanta pen ningjepon. Each and every years. So, আমি আজি ডিছপেঞ্চাৰীৰ ভিতৰতে এই প্ৰগ্ৰেমটো কৰিছোঁ আৰু আমি প্ৰত্যেকে জানো যে ডিফুত কমেও 400মান কুকুৰ আছে আৰু আটাইখিনি কুকুৰে আমি 16ত যেতিয়া ডগ শ্ব' পাতিছিলোঁ, তেতিয়া গম পাইছিলোঁ যে ইয়াত ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া কুকুৰ আছে। আৰু ৰেবিজটো হৈছে এনেকুৱা বেমাৰ, এটা ভাইৰেল বেমাৰ। আৰু মানুহক সজাগতা কৰাৰ কাৰণে আজি anti rabies day আমি পাতিছোঁ ৱৰ্ল্ড, ইয়াতে ফ্ৰী ভেকচিনেশ্যন হ'ব। আৰু এতিয়ালৈ ৰাইজৰ সঁহাৰি খুব ভাল। আমি ৰাতিপুৱাৰ পৰা এতিয়ালৈ আমি মোটামুটি 60টামান কুকুৰক আমি ভেকচিন দিছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ জৰিয়তে, চেনেলৰ জৰিয়তে আমি কওঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ডিফুত বিশেষকৈ Lapuson avarsai kimi rat aphan kipi pajir pon thek apot Animal Husbandry and Veterinary asaikam aphan chorolo. Lapen rat atum sitame lason apor ahutsi varsai cho-endun nangpo pusi rat pen ningjepon. Lason avarsai kipi pon apot ning arong lo, atheke animal lason aphan awareness lason monit atum kom lo, nelitum Arleng atum pen. So, kelong pen ajok lason kithi atum ba, lason sitame dere. Ret sitame avur lapuson, avur pen ajok jontu janwar lason kithi do, lasi lahai avarsai kipidun, kelongdun ahut, avarsai kelong ahut itum ke-endun je aphan si kedo, evan ta tumi. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.